Evet arkadaşlar, şimdi 72 Staral motordan ses gelme şikayetiyle geldi. Farklı bir ses çıktığını söylüyordu motor sahibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi saplamaları ve somunları değiştirdik. Grank keçesini değiştirdik. Muhafazayı temizledik. Şimdi debriyajı toplayacağız. Bilgi de vereyim. Motorlardan gelen farklı seslerin hepsi motorun içinden gelecek diye bir durum söz konusu değil. Yani sizi de yanlış yönlendirmesinler bu konuda. Motor sahiplerine de buradan bir bilgi verelim. Yani her ses motorun içinden gelmez. Bu motorda tespit ettiğimiz durum, dediğim gibi debriyajın, gövde kapağının bağlandığı saplamaların gevşemesi, kesmesi. Baskıyı taktık arkadaşlar, gördüğünüz gibi.